Me l'aggia mettere 'nnanze a te? Eh. Eh, vabbè. Tu vuò vedè 'o spettacolo, eh? Tu vuò vedè 'a a Cicciabella? Eh? Sì. Io la dico 'o spettacolo, eh. E di. Quando era 'o spettacolo, una volta te l'hê 'a vedè. Si 'o primmo atto, eh. Ma va da sorge niente male da chella, eh. E guarda. Oi, Oi, guarda l'uomo che è, guarda. Ah, padre. Madonna! Madonna! Ma ci dice la culturata a rete! Ma me lo Carmine! Ma me guarda! Mi fa pena, poverino. Che è questo? No. Siaga! Ci lascia per ora, mischina! Ma tu che vuoi? Ah, di lo che sono è tu! Se ne 4 5 pezzi una coppa là, dico buono sei. Ma che fai a naiola Ma fai? che padrone, eh, che è? Chi sei là che mi costa una Eh, canzone? ma chi se la che non è buono. Ya passa tanta guai, È ya buono, è passa buono, a me, a me, a tanta me. guai. Mi pare di Pasquale passa guai, mi pare. Ci ho fatto la serega prima mattina. Ringraziate, che fa. Eh, vai qua. Perché che fa? Tu hai fatto tanta Quindi me ne voglio scrivere. E allora sta là. Chiude, non so, l'acqua ci hanno tagliato. È solo là. Hanno tagliato l'acqua e io gas. Pure gas. Io amo, non so, stiamo senza gas, sta due Ma non mi bicchiere d'acqua, magari. E che fa? Che bisogna bere? Ma magari mi sciacco l'occhio. Ah, ci stanno poco l'acqua, chi ne la buona dalla dreta, va. La favoletta sta qua. La raccomando, quando ti petti, fate una fila, fate dei ricciolini. Che si mangia? Si può sapere che si mangia? Non hai fatto la cioccolata? No, ha già preparato burro, marmellata e pasticcini. Non stiamo solo praticamente un burro alla marmellata di pasticcini. Si passano, perché voglio rate i soldi, me la cazzo no! E voglio mettere la panza solo, io! La mamma carne una tazza di caffè. Non ce ne sta caffè, un macinello è bacante, ha fatto la felina, ri. Io ci sono perché ci volevo no. Ma si mette a posto, che lo sapevo che Gesù mi diceva che no. Io che fine che mi ha fatto? Eh, me la me. Oh, io non ero nome mio, che manca una tazza di caffè. E perché non è pure nome mio? Oh, dammi il nome tu. Io penso il nome mio. Ui, Ane, tu sei sola a moglie, ma mi sei sola a me. ui, E ui. capisci, sono ancora tuo figlio. Eh, ma che sta comprando con la sorte? Non ti apri, capito no? Aspito, va a finire che ti caccia la casa che si va a qua. Ma tieni mando patatene pure con questo. Vabbè, sta quando attaccato, con mia No, dare a, ma- a mangiare la moglie e pure la sola. Guarda. Non so a te, mi sta mangiando a me. Ma che è quello che dico? Io ho detto, patatene che taglio. Non ti è uscito mai nessuno a te. No, Ma perché non ti mariti te ne vai? ma che non l'è passato oggi, perché ha visto, ha visto la sorte che ha avuto la sorte. Vuoi che si marito, si marito più. Io volevo trovato tu, sai? Eh, beh. Io ho trovato macchia, zizza e nonna. Eh, che può fare? Ah, vuoi sta qua? Eh, Sì, sta qua. Mangi rossa, ma. io è... Dottor Nicola, padrone casa! Ah, Stamma a completo! Mamma mia, bella corici, ma chi si muove? Ma no, non è... Come si fa, mo? Ma no, ma- A nascondere. Io non mi nascondo! Dove c'è? Ah, allora dove metti? Allora, casa che sei, ma penso che so. Non mi mento! No. Quando mi nascondo in c'è! No, non ci fai sentire a chi, ti sto zitto. Ma vai, ma ascoltate. Un momento, quando mi nascondo in letto! No, non piano, presto, io, un momento, aspetta, un momento, un Un momento. momento! Così, oi, così, oi. E vero! E vero, aspetta, un momento, un momento quando mi metto la vesta. La capa! La capa, ma che si è allungato tutto insieme, ma così, E arrogni, vero! arrogni, arrogni tu un po', che che? Arrogni, arrogni. Ah, un momento, quando, sì, quando mi tolgo la vestaglia. Ma me non vorrei sparare qui. Accomodate. Brutto. Prego, prego. Il padrone di casa. Buongiorno, o marito vostro ci sta? No, no, È ghiuto nu mumento 'a banca. È ghiuto 'a banca? E che è ghiuto a fa'? S'è ghiuto a fa' nu bicchiere d'acqua 'e Toledo. Ah, 'a banca 'e ll'acqua! Ah, 'a banca 'e ll'acqua. Io avevo capito n'ata cosa. Ah, e avesse fatto 'e solde ca tenite vuje pe ghi' a 'a banca. 'E solde che tengo io nun 'e pensate. 'E solde 'ncapa ave 'e sei mesate che m'avite dà. 'E sei mesate. È na parola. E chi 'e tene? Nun 'e tenite? No. Nun 'e tenite? Nun 'e tengo, v'o giuro, m'avite 'a credere. M'avesse 'a murì maritemo. A me nun me passa manco pa' capa. Che te a me? Non mi passa manco pa' capa a me. Io me vaco addu l'avvocato e ve manco 'o sfratto pe' morosità. O sfratto? Eh. È una parola. E a noi 'a roiamo, chella casa non se ne trova. Ah, non se ne trova una casa? Niente, non E se che ne aggia trova. fa? Io già sono stato troppo buono che aggio aspettato fino a mo'. Aggio aspettato fino a mo'. Eh. E si l'aggio fatta è stato solo perché ci tengo per voi. E voi lo sapete. E come, non lo sa. Però, come si dice, Nanninè, quanta vote ve l'aggio fatto capì, non m'avete dato mai una speranza al riguardo. Ma che, ma che faccio a ridere? Voi tenete quella bella moglie. Ma chi, io che? Ma che state dicendo? La moglie, la moglie. Vabbè, ma mangia un caffè. La moglie quando mi hanno mandato a quello, sta inguaiata di malattie, non è buona né per fria né per arrosti, tengo la moglie. No, invece voi siete data apposta. Sì, io mi piace assai. Ma brutta chi aspettate, non mi fermo, sta mia sorella là, sta mia sì, sorella. sì, sì, Che calmate, va bene, guardate, io che vi devo dire, io insomma una speranza io vera e propria non me la posso dare. Ecco, va già dice, datemi almeno una speranzella. Dai, dopo il quartiere, su su. Che avete detto? Sì, no, no, quando me ne parlate di più. No, no, avete parlato, io No, io sentito. ti parlo perché a casa mia è sola. Ah, ne avete parlato? Mi sono sbagliato allora. Sì, mi siete Eh beh, sbagliati. eh beh, allora che faccio dice? Io perché di soldi che avevo, sono capace di aspettare altri 10 anni. Bravo, Ecco, ma che faccio dice? Dicetemi una parola, una parola. Fai schifo. Fai schifo. Non ne parlare. No, io ho sentito faccio schifo. Ma chi si permetteva? Dice una cosa che chi si permetteva? Non l'avete detto, eh? Giuro, Eh, ma non ci- Allora mi sono impressionato. Una cosa bambina per la strada. Qualche bambino. Ah, boh, Vabbè. mo iatevene, ne parliamo rimane, va Rimane, bene? ne parliamo. Datemi veramente i 16 del messaggio che avete. Sì, su, subito, mi sei riuscito proprio qua. Allora, rimane ne parliamo, Bravo, Nanina. sono tutte quante brave. Sì, tutto quanto, grazie, tutto grazie a quanto, te. sono Vabbè, Nanina. allora Sono che ne volete sei rimane? Vengo Ne rimane. parliamo domani. Ne parliamo domani. Va bene. Nanina, ma rimane, però, Nanina, pensami. Sì, penserò. Nanina, un momento che ti dice. Sì. Tieniti Guarda, fissa. mamma me la vent'anni, O riesco a don rimane. Sì, ma- Nanina. ma pure riesco. Pure riesco. Domani. Nanina, pensa. Arrivederci. Nanina. Ah, grazie. Guarda, la mano, la mano, Ah. la mano mi serve. Nanina, stai qua, stai qua. Rimane, rimane, Grazie, rimane. ciao, beh, forse basta noi. Ma che va trovando che lo curioso? Allora, ci ha fatto apposta, poi l'importante era le 16 del Vabbè, sarà. Che stai stata una cosa buona. Meno male. Femmine niente. Ma la femmina! Eh, Ti tiene un padrone casa! ma quanto anni ne ho padrone casa? Ma chi sta scemo? Ah, ci dice tutte cose! Ma l'ha fatto apposta, come farò io? E 16 del messaggio che va bene. Guardate che fine che c'è avuto fa! Ma qua fino, qua fino. Guardate che fine! Ti tiene un padrone casa! E tu ruffiana! Dai, la palazza! Eh, ruffiana! Uè. Ruffiana, pure tu! Ehi! Oh, ma dove la manda fa? Ehi, e quando stiamo a chiedere mo tengo, ehi, mo tengo, mo tengo, Ah, sì? Mo tengo, mo tengo. Ah, sì? E tu lo dai a mano, eh? E tu lo dai a mano! Sono amici, la mangià! Ma la femmina, tutte e due! Tutte e due! Ma chi lo faccio lui? Ma mi metti scuola! Invece pensa che andare in una linea per mangiare! Faccio lui, tu fa, faccio lui! E vediamo che mangiare! Ma quello che dici? Tu di? Ti facevi qualcosa di soldi per un uomo? Poi io, piccolone, ehi! Ehi, oh, grande Pietro, ehi, ma ti dire, ma non si che geloso, eh! Perché fame sì, ma creduto mai. Ok, no! Mangiate conmigo! Buon appetito, grazie. Che è sto disgraziato? Chi è che mangia? Chi è che sta mangiando va via suagna? Sente l'odore di cicere e lasagna. Chi è che mangia? Ero 'o gigante d' 'a muntagna e mo ca nun magno pisce pe' marrogna si spezzano ll'ogne. Tenevo 'o sanghe dint' 'e vene e mo tengo sulo siringa 'int' 'o pene pirciò faccio pena. Tenevo 'e capille, diceva 'o barbiere, me scopo 'o scupillo, stu ciuffo 'e rammera. Tenevo 'na forza, diceva Sansone, mo vaco abballanno dint' 'o cazone. Mo stu gigante d' 'a muntagna cammina e se lagna e nun beve e nun magna, sta allerta pe' scagna e a ritmo dugna, vattenne 'o cutugno, vattenne 'o cutugno, vattenne 'o cutugno. Chi vo' sta sta. Tengo 'o ffele 'mpont' 'o musso, tengo 'a bava attuorno 'a squella. So' tre mise che sta a spasso, gira 'e pprete d' 'a città e me sta distruggenno 'a casa mia. Cu chesta faccia 'e peste e carestia. Ma io che ce pozzo fa'? Si 'a ciorta accussì fa, si chella 'a ciorta nun se po' cagnà. Stu marito ca mo sta a spasso, quase spisso ce 'o dicesse, pe na semmana me l'arrifasse, m' 'o vennesse, m' 'o affittasse, arò sta? Chillo nun serve a niente, comme si nun ce stesse, se fa surtanto 'o vestatiello 'a fessa. Vurria turnà a vedè pe n'ora sola na tratturia. Vurria, vurria, vurria. Ma stammo 'ncroce. Si chesta è 'a vita che ce vuò fà, t'abbasta ll'aria pe respirà. A Marechiara che suonno d'oro, a Marechiara stasera io vularria turnà a mangià. Ma comme magno senza pavà? Ce vonno 'e llire, ma chi t' 'e ddà? 'A sapite a Carulina che sei sorde tanto 'o mese? Chella è 'a primma ca ne prende e nun ce posso cchiù accustà. N'ata strada nun ce sta, so' tignuto 'a ccà e 'a llà. Ciorta bella, ciorta bella, dint' 'o tiempo d' 'e limone me custringe a ghi' a bancone. Ciorta bella, ciorta bella, quanno è 'o tiempo d' 'e cerase te ne trase. Si limona, si cerasa, nun 'o saccio tu che si, ma miette 'ncroce. So' rapesta, so' cetrulo e pirciò ca sulo a me m'abbusca 'o core. Ciorta bella, ciorta bella, vola e dice sta canzone, si è de vierno o de stagione, oh ciorta mia, si nu bidone, si cecata, si 'nfamona, ciorta bella, ciorta bella, si cerasa, si 'nfamona.